Yes, reka mbasuhuze cyane kandi nogere mbahe ikaze zere ko mumeze neza nizere ko mukomeje kugira icyumweru ukiza. Turi ku cyumweru rero tariki 24 Werurwe muri uyu mwaka w'2025 n'amakuru agezweho kuri iyi saha. Birumvikana imboni zacu n'amaso yacu byose hariya mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bijyanye n'imirwano ndetse n'intambara irimo kuhabera. Nibyo rero naho tugiye kwerekeza, nizere ko ubwo muri tayari turanyaruka turebe imyaka 16 ishize abarwanyi b'umutwe wa 23 batangiye cyangwa se bavutse kuva mu 2009 kugeza muri uyu mwaka w'2025 bageze kuki, niki bakoze, niki kibura, nizihe ntego bari bafite zikaba zaragezweho, nizihe zibura kugerwaho. Ibi turabyinjiramo ku buryo burambuye birumvikana, ariko kandi turaza no kunyarukira Warikare turebe nyuma y'uko abarwanyi b'umutwe wa 23 batanze agahenge k'intambara aha muri Warikare. Magingo ya byifashe gute, turahanyura naho turebe uko ibintu bimeze. Hanyuma Kinshasa haturutse itangazo rireba abarwanyi b'umutwe wa 23 urwanya ubutegetsi bw'irete n'ubundi ya Kinshasa. Turabirebera hamwe turebe icyo ubutumwa buturutse Kinshasa buhatse. Hanyuma birumvikana turaza kumanuka twitse mujyi wa Uvira. Magingo ya byifashe gute, ese abarundi bahawe amasaha 48 yo kuba bavuye aha muri Uvira bahambiriye utwabo cyangwa bimeze gute? Turababwira kandi ko abarwanyi b'umutwe wa 23 bamaze gufata utundi duce aha mu mujyi wa Uvira, kabari uduce bafashe ku mugoroba watambutse. Turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye nibiza kudukundira dufite umwanya. Turaza no kurebera hamwe uko kugeza ubu mu Minembwe byifashe nyuma yuko twabwiye ko ku munsi w'ejo aha Minembwe n'ubundi igisirikare cya FARDC na Wazalendo ndetse na FDLR bahagabye ibitero. Turaza kubirebera hamwe akanya nikadukundira. Ngibyo rero ibyo tugiye kugaruka abadukurikiye ku Ibendera TV, nizere ko muri hano muri tayari 5 hanyuma kandi ubwo ngubwo ngendana nabibutsa gukora like, mbibutsa no gukora subscribe niba utari wayikora rwose. Niba utari wakora subscribe ku Ibendera TV ubwo urimo kunyereza. Hanyuma kandi birumvikana mu gihe ukora subscribe uke no gukora kuri ako kantu ka notification kugira ngo ubundi twinjira muri studio ujye uhita ubona amakuru akugeraho utiriwe utakaza umwanya wo kujya gushakisha. Ngibyo rero nguko uko byifashe, nizere ko wowe cyo usabwa cyo gukora like na subscribe ibintu byoroshye cyane wamaze kubikora. Unyaruke uterekeho like, unyaruke uterekeho subscribe ni utari wabikora, ubundi kandi ukore no kuri yo notification. Hanyuma ubundi utere agatebe amakuru yo nyaguhe 5 ni inshingano zacu hano ku Ibendera TV. Reka mukanya gato yanze rero dutangire ku buryo burambuye. Yes, ikaze nanone kandi nkomeza kubifuriza kugira icyumweru cyiza aho muherereye hose. Birumvikana ubwo abatarama badukurikira bari mu ntara zitandukanye, mu turere dutandukanye, Kayonza, Bugesera, Rulindo, za Muhanga, Karongi, Rubavu, hose mwese turabasuje kandi tubahaye karibu. Ntago twakwibagirwa kandi abadukurikira baherereye za Bukavu, Kisangani, Uvira, Kinshasa, mwese ikaze. Ubwo ni nako kandi twibutsa
abadukurikiye batari bakora subscribe kuyikora nutarakora kandi mu gihe ukora subscribe ukibuka no gukora kuri iyo notification kugira ngo utajye ubona amakuru ku buryo bukwihutiye. Abari Uganda, bariyo Afrika y'Epfo, Cameroon, Burundi, muri Canada, muri Amerika, mu Bubiligi no mu Buholandi, mwese tubahaye ikaze muri aya makuru. Reka rero dutangire kubera yuko mwebwe mwamaze gukora like, hanyuma kandi mukamara no kunterekeraho subscribe. Ubwo nanjye icyo mba nsabwa niki nugutangira nkabagezaho amakuru dore ko nahari ari menshi. Reka rero tunyarukire mu barwanyi umutwe 23. None tariki 24 Werurwe muri uyu mwaka 2025 arwanya umutwe 23 bariziza isabukuru y'imyaka 16 bavutse, dore ko bavutse tariki nk'iyi ngiyi mu mwaka 2009, bakaba rero kugeza nanone tariki y'ingiyi muri uyu mwaka 2025 imyaka 16 irihiritse kubera ko bavukiye mu kirunga cya Nyiragongo. Ubu ngubu bageze Goma na Bukavu ndetse barimo gukabakaba Uvira, dore ko bamaze no gufata ibice bitandukanye bibiri kanya ndibuze mbabwira. Hanyuma rero abagabo bakaba bakomeje kugenda abandika amateka, bakomeje kugenda abandika amateka hariya mu bice bitandukanye byo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Zimwe mu ntego bari bihaye cyangwa se batangiranye nuguharanira ko umunyekongo abaho mu mutekano, nuguharanira ko abanyekongo bagira imiyoborere myiza, ubuyobozi butavangura, ubuyobozi butarangwa n'ikimenyane, ubuyobozi butarangwa na ruswa, ubuyobozi butarangwa no guheza bamwe kandi bugashimagiza cyangwa se bugashyira kwibere abandi. Muri ibi ngibi rero abarwanyi umutwe 23 twavuge ko ari nkazo ntego nyamukuru bari bafite, ibijyanye no kurwanya aka karengane. Abarwanyi umutwe 23 bakaba bakomeje kugenda rwose bakubitira kure bamagana ibi bijyanye n'ubuyobozi bubi n'akarengane, dore ko mu byo bamaze kugenda bagaragaza nyuma yo kugenda bafata ibice byinshi, komeje kugenda aberekana itandukaniro mu miyoborere yabo ndetse n'imiyoborere y'ubuyobozi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku isonga Tshisekedi Tshilombo, aho baciye mu mujyi wa Goma. Abaturage barimo kugenda birata imiyoborere myiza. Umujyi wa Bukavu umutekano ni wose, za Kanyabayonga umutekano ni wose, za Kavumu umutekano ni wose, ndetse kandi ndagira ngo mbabwire ko naho abarwanyi umutwe 23 batari bagera magingo yanga y'abaturage barimo kugenda bafata initiative cyangwa se icyemezo bakihamagarira abarwanyi umutwe 23 bakababwira bati nimuze mudutabare, nimuze muturengere, nimuze muturwaneho. Hanyuma rero ngira ngo ibi nibyo twagarukaho, ariko kintu nyamukuru abarwanyi umutwe 23 bavuga yiko barajwe ishinga kandi bakaba batari bakigeraho nuko zimwe muri gahunda cyangwa se zimwe mu ntego nyamukuru zabo ari uguharanira ko abanyekongo bagiye bahezwa cyangwa se bahunga batahuka mu gihugu cyabo bakongera bagasubira mu gihugu cyabo cy'amavuko. Impunzi zirahari hirya no hino, yaba mu nkambi zitandukanye mu Rwanda, yaba mu gihugu cy'u Burundi inkambi zitandukanye zirahari, yaba ndetse no muri no mu bihugu bya kure muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Canada, hirya no hino impunzi z'abanyekongo zirahari.
iki gikorwa rero akaba ari cyabarwanya umutwe 23 bavuga yuko bashigaje gukora kandi n'ubundi bakaba bavuga ko n'ubundi intego zabo zigihari zikomeje zo kugenda babohora abanyekongo mu bice bitandukanye cyane cyane mu bice bitandukanye batari bageramo nka za Kinshasa. Barwanya umutwe 23 bavuga yuko bagomba gukomeza kurwana kugeza Kinshasa mu gihe ubuyobozi bwa Tshisekedi bwaba budashyize ku meza y'ibiganiro ngo bushyire imirongo hasi hanyuma ubundi bakore ibiganiro n'abarwanya umutwe 23. Ngibyo rero ngira ngo ibyo twavuga kuri iyi nkuru hanyuma ni munyemerere dukubitire i Bukavu. Tuvuye ahangaha ni munyemerere dukubitire i Bukavu tubabwire yuko imirwano ikaze yongeye kumvikana mu nkengero z'umujyi wa Bukavu, akaba ari imirwano yabereye mu rukerera mu bice bya Nyangezi na Nyantende, yes Nyantende, aho ngo Wazalendo yiyemeje kugaba ibitero kwarwanya umutwe 23. Twarababwiye ko amagingo ya umujyi wa Bukavu wose uragenzurwa n'abarwanya umutwe 23. Hanyuma rero Wazalendo ngo zagize gutya zirigaba mu ijoro ryakeye, zagize gutya rwose ngo zirigaba ziravuga ziti tugomba kuzaruhuka ari uko tuvanyemo abarwanya umutwe 23 tukabavana mu mujyi wa Bukavu. Hanyuma rero ngo barinjira bagaba ibitero ahangaha Nyantende na Nyangezi, ariko ibyababayeho ngo na amateka batazigera bibagirwa. Abarwanya umutwe 23 ngo babakubitiye icyitwa kure, babakubita nk'abakubita intozi, babakubise angiye kuvuga ngo babacucumye, ariko ngira ngo yaba ari ijambo rikomeye cyane, ariko ndagira ngo nkubwire ko aba barwanyi ba Wazalendo ngo bagabye ibitera ahangaha nta n'uyu numwe ngo wigeze asubirayo, kubera ko arwanya umutwe 23 babacucumye birangira abandi ngo babafashe matekwa. Nubwo bamwe bakomeje kwibaza ngo ariko izi Wazalendo zagabye ibitera ahangaha zaturutse he, ariko bamwe baravuga yuko ngo harimo bamwe bagiye bitsimba mu bice bitandukanye hariya muri za Kamaniora, ngo bakaba rero bagabye ibitero rwose baturutse ahangaho bagiye bitsimba. Ariko nanone amakuru aravuga yuko n'ubundi ahangaha mu bice bikikije uyu mujyi wa Bukavu ngo n'ubundi isuku n'isukura rikomeje kugira ngo n'ubundi nk'abo bagiye bitsimba aho ngaho, yaba bitsimbye mu myobo, yaba bitsimbye hehe mu nda, yabagiye bitsimbamo bose abarwanya umutwe 23 baravuga ko n'ubundi hakomeje isuku n'isukura kugira ngo aba bose bagende bapfupfunurwamo. Reka rero noneho mbabwire ko mu kanya ngiye kuza twerekeza warikare turebe ngo arwanya umutwe 23 bamaze gutangaza ko bikuye muri aka gace ndetse bagatangaza agahenge k'imirwano. Ubu byifashe gute magingo yangaye? Reka nsome kutuzi ubundi inze twerekeza ahangaha turebe uko ibintu byifashe magingo ye. Yes, reka nanone dukomeze n'aya makuru hano ku Ibendera TV. Nkwibutsa ariko gukora like ndetse niba utari wanakora subscribe hano ku Ibendera TV ukanyaruka ukayiterekaho mu gihe ukora subscribe wibuke no gukora kuri iyo notification ubundi ibintu bibe tayari. Ndacyari hano rero muri studio za Ibendera TV
mukada wanyu imbere cyane ku mirongo y'urugamba. Twerekeje rero Warikare magingo yangaya niki kiri kuvugwa Warikare. Ese abarwanya umutwe wa 23 batangaza agahenge ku munsi w'ejo magingo ya ibintu byifashe gute? Mu rukerera rwo kuri uyu munsi aha muri santere ya Warikare byavuzwe yuko nubundi abarwanya umutwe wa 23 nubundi babaye nk'abasubira inyuma ho gatoya mu bice bari bamaze gufata nk'uko mu itangazo bakizagaragara ku munsi w'ejo babitangaje. Ariko nubundi ngo igitangaje kandi kinakomeye nuko abaturage byabananiye kwakira ibyo gusubira inyuma kwarwanya umutwe wa 23 muri ahangaha muri aka gace ka Warikare. Abaturage batuye ahangaha barebye ishusho yuko abaturage batuye Igoma bameze uko babayeho, umutekano, ubuzima bwiza, bakareba uko abaturage batuye za Bukavu n'ahandi hose babayeho. Aba baturage ba Warikare mu gihe bari bamaze kwishima bavuga bati abarwanya umutwe wa 23 baraje natwe tugiye kubaho neza tugira agahenge, bavuze bati ibi ngibi intago kubyakira bitworoheye, ndetse magingo yango bakomeje kugenda bayikorera utwabo ngo bagahungira mu bice n'ubundi birimo gukontororwa n'abarwanya umutwe wa 23. Ngibyo ibikomeje kuvugwa ahangaha mu bice abarwanya umutwe wa 23 bari barimo hano Warikare. Ikindi kandi kivugwa nuko ngo amagingo yangaya igisirikare cya FARDC nubundi ngo bakomeje kugenda nubundi basubira muri ibi bice arwanya umutwe wa 23 bari barafashe. Ariko abaturage bo ngo bananiwe kwakira ko abarwanya umutwe wa 23 batakiri muri aka gace ka Warikare, bakaba rero ngo bafashe gahunda yo guhunga. Bafashe gahunda yo guhunga rwose, baravuga bati niba amugiye natwe ntitwahaguma. Bakaba bavuze bati turabakurikira nubundi mu bice murimo gukontorora abariho twigira tuze tubane namwe. Hanyuma rero ni munyemerere twihute tubabwire ku butumwa buturutse Kinshasa. Ubutumwa buturutse Kinshasa buravuga yuko ubuyobozi bw'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bamaze gusaba ingabo zabo ndetse n'abazarendo kutazongera kurwanya umutwe wa 23 ubarizwa mu ihuriro rya Alliance Fleuve Congo rirwanya ubutegetsi bw'iki gihugu. Hanyuma ariko abantu bakibaza impamvu ubu buyobozi bukomeza kuvuga ngo babujije kurwanya umutwe wa 23, kandi mwibuke ko 23 iri muri Alliance Fleuve Congo. Alliance Fleuve Congo hakaba harimo kandi natwirwaneho. Ukibaza ngo niba ubu buyobozi bw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo basabye igisirikare cyabo kutarwanya 23, ubwo bivuze yuko se twirwaneho yo bazakomeza kuyirwanya? Ese bivuze ubundi bagombye kuvuga bati turababuza kuzongera kurwanya igisirikare cya Alliance Fleuve Congo? Ubundi nuko bakabaye bavuga, kubera ko muri Alliance Fleuve Congo niho harimo 23 ndetse hakabamo natwirwaneho twarabibabwiye, ndetse harimo n'abandi benshi bagiye biyunga kuri Alliance Fleuve Congo. Bikaba rero bisa naho byamaze gutera urujijo. Ubutumwa abantu bakaba bakomeje kugenda bavuga yuko busa naho bucuritse cyangwa se bucuramye cyangwa se burimo umutego cyangwa se amananiza. Aya makuru rero akaba akubiye mu byo umuvugizi w'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC yatangaje, aho yavuze ko bakiriye neza icyemezo cya Alliance Fleuve Congo M23 cyo kuva mu gace ka Warikare aho uyu mutwe waruherutse gufata. Uyu muvugizi w'iki gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo
yatanze iri tangazo nyuma y'igihe gito ya Perezida Tshisekedi na Paul Kagame w'u Rwanda bahuriye muri Katari bakagirana ibiganiro imbere ya Emiri wa Katari Sheikh Termine Ben Hamdani Al Thani, umuyobozi mukuru cyangwa se umuyobozi w'ikirenga wa Katari. Abasirikare rero, aho umuvugizi w'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Major General Sylvain Ekenge yavuze ko babujije igisirikare cyabo kongera kurwanya umutwe wa M23 ndetse kandi ngo bakaba banasaba Wazalendo kutazongera nayo kugira ibitero igaba kuri abarwanya umutwe wa M23. Akaba rero ari itangazo cyangwa se ari ubutumwa bumaze guturuka Kinshasa. Mu gihe kandi ibingibi bivugwa, akaba hari amakuru avuga ko twirwaneho irwanirira abanyamurenge ikaba ibarizwa mu ihuriro rya Alliance Fleuve Congo, nayo rwose harimo kwibazwa ngo ese yo biragenda gute ko ahangaha hamansiyonwe cyangwa se havuzwe umutwe wa M23 gusa. Reka ibingibi tubiharire umwanya, ubwo tuzagenda aturebera hamwe uko ibintu bimeze. Hanyuma munyemerere twerekeze mu mujyi wa Uvira. Turebe ngo ese abarwanyi b'u Burundi bamaze guhabwa amasaha 48 magingo yangaye rwose tunavugana. Aya masaha arimo kugenda agana ku musozo. Ese byifashe gute? Baba bavuye muri uyu mujyi cyangwa bimeze gute? Magingo yatuvugana rero hari amakuru avuga yuko abarwanyi cyangwa se abo ku gisirikare cy'u Burundi batari bava ahangaha mu mujyi wa Uvira. Hari amakuru avuga yuko ahubwo bagikomeje gutsimbarara rwose batari bava ahangaha. Akaba rero rwose ari ibintu bikomeje guteza impagarara n'ikibazo gikomeye cyane. Akaba ari ibintu bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane, ndetse no mu rukerera rwose aha mu bice bikikije uyu mujyi wa Uvira biravugwa ko habaye imirwano, aho ngo abarwanyi umutwe wa M23 bakozanyijeho rwose n'izi ingabo za FARDC ndetse ngo na FDLR na Wazalendo n'iki gisirikare cy'u Burundi. Bakaba rero ngo bakozanyijeho rwose mu bice bitandukanye, aho ingabo z'u Burundi n'iyi mitwe ya Wazalendo rwose ngo bagiye bakozanyaho n'iki gisirikare cyase n'abarwanyi umutwe wa M23. Ikindi kandi kivugwa ahangaha muri uyu mujyi wa Uvira nuko abarwanyi umutwe wa M23 bafatanyije na twirwaneho bamaze gufata uduce tubiri dutandukanye kandi dukomeye. Akaba aho bafashe ari ahitwa Ndondo ya Bijombo muri teritwari ya Uvira. Ahandi kandi abarwanyi b'umutwe wa M23 bafashe ngo ni ibice birimo Ruhuha, Rubarati na Mukumba, ndetse kandi ngo nyuma bafashe n'akandi gace kitwa Murambya. Akaba rero ari ibice rwose abarwanyi b'umutwe wa M23 bamaze kugenda rwose bafata. Hanyuma rero ni munyemerere mbabwire ko mu mujyi wa Uvira rwose ibintu bikomeje kugenda bikomera cyane, aho abarwanyi ba M23 bakomeje kugenda babwira abarwanyi b'igisirikare cy'u Burundi bababwira bati ni muve hano, amasaha 48 twabahaye araza gushira, muraza kubonera akaga hano mu mujyi wa Uvira. Nyuma yuko abasirikare bo ku gisirikare cy'u Burundi bo bakomeje kwinangira bavuga bati ntago tuva ahangaha twoherejwe mu butumwa n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi
ubwo rero mu gihe atari yatubwira ngo dutahe ubwo ibindi murimo kuvuga biraza kugenda biba ikibazo gikomeye cyane. Hanyuma rero tugana ku musozo, ni munyemerere tunagaruke ku bijyanye n'imirwano yabereye ku munsi w'ejo muri Minembwe. Ku munsi wa gatandatu, ku munsi w'ejo, ihuriro ry'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ryongeye kugaba ibitero ku Banyamurenge mu bice bitandukanye biherereye mu nkengero za komine ya Minembwe. Ahangaha ariko bikaba byaraje kurangira abarwanyi batwirwaneho barwanirira Abanyamurenge basubije inyuma ibi bitero. Abarwanyi batwirwaneho bakaba barabikoze bari kumwe n'abarwanyi b'umutwe wa M23 kubera ko twirwaneho yamaze kwiyunga kuri Alliance Fleuve Congo ibarizwamo n'abarwanyi b'umutwe wa M23. Ahangaha ihuriro ry'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC bari kumwe na FDLR na FDNB gisirikare cy'u Burundi ndetse na Wazalendo ndetse n'indi mitwe yitwaje intwaro ya Mayimayi ishamikiye kuri Wazalendo nibo bari bagabye ibitero ahangaha muri Minembwe. Ariko abarwanyi batwirwanaho bakaba bavuga yuko bamaze kubasubiza inyuma, bamaze kubirukana, aho bavuga yuko rwose ngo ku mugoroba bwije basubije inyuma umwanzi ndetse ngo bari bamaze kumukinagiza bamugejeje kure. Ubwo iyo bavuga aduyi cyangwa se umwanzi wabo naba babagabyeho ibitero, bakaba rero ngo babakinagije rwose babarenza za Ndondo na Bijombo muri teritwari ya Uvira. Ngayo rero amakuru aturuka ahangaha muri Minembwe magingo ayangaha tuvugana. Bakaba bari ahangaha muri Minembwe n'ubundi aba batwirwanaho bakomeje guharanira uburenganzira bwabo ndetse n'uburenganzira bw'Abanyamurenge muri rusange, bavuga yuko bazakomeza kwirwanaho ndetse no kurwanirira umutekano w'Abanyamurenge. Magingo ayangaya rero aba batwirwanaho baravuga yuko ngo bakomeje kugenda bihagararaho ndetse kandi bazakomeza kugenda babikora mu gihe bijyanye n'umutekano muri teritwari ya Fizi na Uvira bikomeje kugenda bigana habi cyane muri ibice bigenzurwa n'uruhande rwa leta ya Kinshasa, dore ko mu mujyi wa Uvira abaturage bakomeje kugenda abazinga utwo bashoboye, cyane cyane abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse n'Igiswahili bagenda abahunga aberekeza mu bice bitandukanye by'igihugu cy'u Burundi ndetse n'ahandi hanyuranye. Ngibyo rero ibyo twagarukaho muri aya masaha. Nizere ko ubwo n'ubundi ku mugoroba turaza kugaruka makuru arabagezweho, birumvikana ku isaha ya 12 z'umugoroba tugaruka makuru n'ubundi abarimo kugarukaho muri ayo masaha. Hanyuma saa 4 z'ijoro n'ubundi tukagaruka mu makuru abagezweho mu ijoro, ari nako kandi mu rukerera saa 12 za mu gitondo tuba tugenda tugaruka kuri updates n'ubundi iziba aziri kugaruka makuru atandukanye. Ngibyo rero magingo yangaye ko byifashe, reka twizere ko mukomeje kugubwa neza. Bibutsa gukora like ndetse kandi butari wakora subscribe nawe ndakwibutsa kunyaruka ukayiterekaho hano ku Ibendera TV ugakora no kuri ako kantu ka notification, hanyuma ubundi ibintu bigakomeza kugenda neza. Hanyuma makuru tuze gusubira mu masaha atandukanye nko maze kubibabwira, ubundi mukomeze kugira icyumweru cyiza kandi mukomeze no kugira ubuzima bwiza.